Peace. Thank you for watching, guys. Don't forget to subscribe and like, comment, and share. Huwag kalimutan ipindutin ang bell para update kayo sa aking videos. Maraming salamat. Bye-bye.